Ni sa kidavaki tiko yani kina vale ni veinanumi ena sere FM. Ni qai vola tiko mai na nomuni kerekere ena comments. Lima ga na yaca. Vola ga mai vaqo e cake na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Marama, sa veimama vei kedaru na 4 na kaloko ena yakavi nikua. Na aua tale ga ka sauma tiko vei kedaru o Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Qai sema tiko mai ena platform e rua oqo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Mo na nanumi yani ena sere. Vola ga mai vaqo vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina. E vola so lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vei kemuni sa suka na job ena yakavi nikua, sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka, au sa vakanamata tiko qori i vale, vodo tiko ena taxi, se vodo tiko ena minibus, se vodo tiko ena bus, lesu tiko ki vale. Ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga ni Tusiti nikua, ka 27 na siga ni vula o Okosita ni sa. Qo na nomuni itokani Mike Radua ena Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. kena iwase ni gauna ka sauma tiko vei keda o Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vei kemuni na dau vakau lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua, nanuma tiko na lori iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Energies Service Station. Au sa dau kaya vakavuqa ni sa lailai na cagi ena taya ni nomu lori, e dodonu me pamu na taya ni lori qori. Vakuna vei Total Energies Service Station. Ni ko vinakata me tawa na brake fluid, sa lailai beka na engine oil, sa dodonu me refill tale na engine oil, refill tale na brake fluid, tawa na wai, me rawa ni savata vinaka na windscreen ni nomu lori, me na rawa ni na rairai vinaka na iloilo. O na rai tale ga vakavinaka na nomu windscreen na gauna o draiva tiko kina. Na cakacaka kece e gadreva na nomu lori ena gaunisala, ena gauna o draiva tiko kina ena yakavi nikua. Nanuma tiko, Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Life is fun and twisty. 'Cause every twist is different. Life is fun and twisty. Nothing you can't do. You're faithful and true. So much fun. Though the storms may come and the winds may blow, I'll remain steadfast. And let my heart learn when you speak the word, it will come to pass. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting sun, I will praise your Sa rawa ni vakaraitaka na nomu nanuma ena kena vukei na veiqaravi mai vei FAO. Rawa ni vakaitavi online, veitalanoa vata na votu, se vakalewena na fomu vakarautaki ena Voter Services Centre. Nomu nanuma e bibi. Duavata ena kena vukei na veiqaravi ni valenivolavola ni veidigidigi me rawa ni vinaka cake kina na noda veidigidigi ka tarava. Ena kena itukutuku matata, siko ena www.fao.org.fj. Your voice is the heartbeat of our democracy. CJS Supermarket, nomu sitoa nuitaki vakavuvale. Veika kece dau gadreva e sa tu kece vei CJS. Kakana, na iyaya ni kuro, vata kei na kakana draudrau kei na gumu ena kena veimataqali. Veiveisau na iyaya lutu sobu ena veimacawa me baleta na nomu vakatau ni taga. Vakavure lako vei CJS Supermarket me kena ikuri ni vakarautaki tu vakamatau na kelekele ni nomu volivoli ena vakatau. CJS Supermarket, quality costs never more. Vinaka. Au na vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua vei ira na draiva ni minibus era veiqaravi kina na Route 4 mai Lautoka Ba, Ba Lautoka, vei kemuni kece sara na draiva ni minibus ena route ya, Ba Lautoka, Lautoka Ba. Au sa bula. Vei kemuni tale ga na draiva ni minibus era veiqaravi kina na tauni lailai mai Korovou ki Nausori, Nausori ki Korovou, Korovou ki Viti. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece na draiva ni minibus mai na yasayasa vaka Northland, Korovou Town, Nausori, Nausori, Korovou Town. Ni sa bula vinaka tale na draiva ni minibus dau semata tiko na veiqaravi ena tauni mai Nausori me yaco tiko mai na vuravura mai na vesuva, Suva Nausori corridor. Kemuni kece sara na draiva ni minibus, vakabibi tiko na draiva ni minibus LM49, Karua TJ, kei na loma ni minibus na LM49, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na lewe ni vanua. O ni sa suka tiko na cakacaka, o ni vodo tiko na minibus, sa qai lesu tiko ki vale. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena loma ni veivale ni kuro kece vei kemuni na marama tina. Vinaka vakalevu na vakabauta ivakayakavi. Ni sa bula vinaka tale ga ragone, ni marautaka tiko na nomuni sereki ni vuli. kei na marama, na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Au sa vakabula tale tu ga ni vei kemuni na sa toso tiko mai vakamalua ena veivanua eso ni cakacaka, mo ni mai yadra bogi, tekivu tiko beka na 5 se tekivu na 6, ni sa otobasi tiko mai se minibus se taxi tiko mai, sa gole tiko mai vakamalua na veivanua eso ni cakacaka ena yadra bogi, ena bogi vinaka nikua. Sa vakauta tiko yani na vakananumi vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai na loma ni nomuni veivuvale, vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua, ka 27 ni siga ni vula o Okosita. In a world that demands high performance, what separates the best from the rest? For a start, you have to pick a team that ticks all the right boxes. Punjas operates a fully automated Swiss milling system, which is comparable to leading international milling operations. Product is not exposed to the environment from the time wheat enters the plant until flour is packed in bags. Punjas millers obtain this certification by the National Association of British and Irish Millers. Now that's why Punjas flour consistently delivers the best results in your kitchen. Ena Bounty Premium Rum, na kena imatai ni ramu me caka ga ena noda vanua. Waki vakamatau ena noda vanua ena saluwaki ga e kilai tani kina na noda Viti. Cheers, Bounty Premium Rum. Na rum naba dua ka winitaka mai na koula ena London International Wine and Spirit Competition. Bounty Premium Rum. Cheers to the original. Enjoy responsibly. E sa maroroi tiko beka na nomu vale mai na vakacalaka se leqa tubukoso? Keitou solia vei iko na idigidigi me ganita na nomu gagadre ka o na moce vakacegu ni dou sa maroroi vinaka vakamatavuvale. Digidigi mai na leqa cava ga o via taqomaki kina, na kama, cagilaba, waluvu se cava ga. Ena kena itukutuku matata, sikova na taoinsurance.com.fj se qirita na 331 955. E tiko na ka e lavaki ena nomu kere curu.